Kwaziza Mamlambo kutyholwa ukuba uswelekele ezandleni zikayise. Kuthiwa le mveku ikrwithiwe yabethwa ngaphambi kokuba idlwengulwe. Iye yonzakala isibeleko namathumba aphumela ngaphandle. Uye waswelekela esibhedlela ngenxa yobuzaza bomonzakalo. Usapho lwakhe kunye nemibutho engekho phantsi korhulumente bafuna umrhanelwa abulele entolongweni. Sithi kaloku umthetho mawudlale indima yakhe. Makaphelele phayijele ngoba apha seyingozi. Bakumele bakwayena uyayiabandonisha kwento yebheyili athi akayifuni adanele into ayenzileyo. Thina into sifunayo into yokubana le case uma yenzeke apha kule nyanga umele into yokubana sithi sisiya kuMay June ibe seyigqityiwe. Urhulumente wephondo uthi ukuthi sakwe eziyobisi ezilokishini nasezilalini kubangela inkxalabo. Bafuna kuphunywe ingqina kuliwe ukusetyenziswa gwenxa kweziyobisi. Ukuba zi-drugs ngumsasazi sithi abantu abathengisa zona noko nobakhe bazijonge bazibhenge ukuba kumnandi naxa kunofa umntana ona-2 years ebulawa yi-drug wena uyatyeba uneemoto unemizi. Sifuna ukuthi kootata basephondweni leseMpuma Koloni banendima yokusondelelana nomntana oyikwekwe nalamadodana matsha ukuze apho kukho umuntu ongaphilanga khona, apho kukho umuntu odinga uncedo baze kwinhlangano. Kwiindaba ze-SABC ndingifundiswa Mhlekude entsimbini esajonisi.